Hello to my wonderful listeners. One Family TV, wo le muruta naŋ ali ye naŋ kotenke. N baadiŋolu, i ye a yitandi ko State House to jee be duuriŋ ne de. Meŋ ye a loŋ ko moo doolu be jee, wolu be siiriŋ Ceesay kiliteeriŋo le kaŋ de State House ɲiŋ to de. I ye a yitandi ko State House to be ɲaameŋ ɲiŋ waati kono, jee be kandiriŋ ne de, meŋ ye a loŋ ko jee monoo maŋ sumayaa de. I ye a yitandi ko aniŋ moo doolu be jee mennu ye a loŋ ko NPP nkoolu la chairmanoolu le mu wolu ti. Doolu be jee i bota NPP kono, i sawunta de. I ye a yitandi ko Kombo faŋo kono doo be jee de meŋ ye a loŋ ko wo bota jee de, a jointa dulaa to, i ka a fo daameŋ ko UDP de. Meŋ ye a loŋ ko a ye NPP bula de, meŋ ye a loŋ ko NPP nkoolu la chairmanoo le mu ate ti de. N baadiŋolu, n be audio ɲiŋ naati la le naŋ meŋ ye a loŋ ko niŋ i lamoyi aniŋ hakkiloo la. N baadiŋolu, n kana i lamoyi aniŋ jusoo la, i ye a yitandi ko State House to jee be duuriŋ ne, jee be kandiriŋ ne de. I ye a yitandi ko moo doolu be jee, wolu be siiriŋ Ceesay kiliteeriŋo le kaŋ de State House ɲiŋ kono de. So, niŋ ali ye a juubee faaboo la diyaamoo, kuu le bi jee, bari a maŋ ke wo dammaa ti. Niŋ ali ye a juubee Manneh ye meŋ fo, i ye the same thing, ŋa wo le fo nuŋ jaŋ. Bari mennu be siiriŋ i maŋ taa foloo, wolu le siyaata. Ali maŋ a loŋ. Aduŋ wolu ka ali batu daameŋ fo naa ko cim. Ɲinnu mennu ka taa teŋ, wolu mu domandiŋolu ti. Mennu be siiriŋ, wolu ka ali batu 2026. Last minute wo le i be paree la ali bala. Gambia ŋa ɲoo loŋ ne. Aduŋ n ka ɲoo la kuwo kalamuta le. Aduŋ n ka ɲoo la loodulaa jamaa jamaa, n ka a kalamuta le. Moo jamaa jamaa, n ka ɲoo kalamuta le, ɲiŋ be mutariŋ ŋa bulu. Ɲiŋ ne la planoo ti. Ali maŋ kuu je foloo. Bayiri ali maŋ paree ka bankoo la politikoo le ke. Atolu lafita ka personal politikoo le ke. Wo le ye a tinna, waatoo bi jee le niŋ ŋa a juubee n ka a fo le ko ɲinnu faŋo, moo doolu bi jee le i maŋ a fahaamu. Bari moo doolu bi jee le wolu la NPP la saama i buka i miira wo la. Bari wo la saama i buka i miira wo la. So, atolu ka muŋ ne defend? Niŋ ali ye party defend tooɲaa kaŋ, ali ye mansakundaa defend tooɲaa kaŋ niŋ Barrow, wo le be kuu ɲimmaa wuluu la saama ali la politikoo la. Wo le mu NPP la feature ti. Wo le mu ka moo defend tooɲaa kaŋ. Niŋ tiliŋo te jee, i ye a fo a ye tiliŋo te jaŋ de. Niŋ tiliŋo be jee, i ye a fo a ye tiliŋo be jaŋ. Bari ali be ali faŋ ne neenee kaŋ. Bari meŋ be NPP kono, niŋ i ye nte ɲininkaa bii, NPP kuwo maŋ moolu jaahali 2026. Hani de. N ko, hani ali ye 1 billion, ali ye wo le kafundi, 1 billion euro, it will not work for you people. Because muŋ ne, last election o meŋ tambita, n be ali murundi la baake de, i ye a loŋ ko i ko ŋa kacaa baŋ. Moo wo moo ye meŋ suutee i ye a fo, a si nte maakoyi, a si atolu maakoyi. Ntolu bee mu banku diŋolu ti. Woto, niŋ n be ɲoo yaamari la, ŋa ɲoo yaamari kuu la meŋ ye a loŋ ko ntolu bee be denna a la, ntolu bee be dendiŋ a la, meŋ ye a loŋ ko a si ntolu maakoyi saama. Bayiri politikoo a te baayi la, party a te baayi la, presidentyaa te baayi la. Wo fo ila yawmi diini. Wo le ye a tinna fo ŋa kacaa. A maŋ jari ɲoo neŋo la, a maŋ jari fitina la. Bari ŋa ɲoo karandi baŋ. Nte fanaŋ maŋ feŋ loŋ de. Atolu le ye a loŋ ka tambi nte ti. Bari nte fanaŋ ŋa domandiŋ meŋ loŋ, doolu maŋ wo loŋ. Doolu fanaŋ ye domandiŋ meŋ loŋ, nte fanaŋ maŋ wo loŋ. So ntelu be wo le la, ntolu meŋ ye a loŋ ko ŋa domandiŋ le loŋ. Mennu be either i be NPP or i maŋ tara NPP, bari surtout meŋ be NPP. Atolu be kuwolu taamandi kaŋ ɲaameŋ, wo nte. Wo maŋ ke ali la feature ti. Wo maŋ ke party la, bari doolu bi jee le wolu maŋ mind. The moment Baaboo taata, wolu fanaŋ ka taa le. Wolu, they are not there for the party. Wolu, they are there for pur Barrow ye i suutee, wala i be feŋ ne ɲini kaŋ. That one, I will repeat that one. Woto, politikoo ye meŋ ɲininkaa, ntolu bee le denta ɲiŋ bankoo la. Niŋ kuraŋo faata, a ka faa ntolu bee le ye. Niŋ baluwo maŋ sooneyaa, a maŋ sooneyaa ntolu bee le ye. Fo nte. Saayiŋ muŋ ne tuta jee? Wo le n ka a fo n na ɲaatonkoolu ko ali ɲiŋ landi teŋ. Ali ɲiŋ taamandi teŋ, meŋ be a loŋ ko ntolu bee lem. Bari bii, atolu be meŋ juubee kaŋ, wo lem ɲiŋ ti ko saama te atolu ye jee de. Atolu maŋ saama kuu je, ali ye bii le je. Bari ali si a loŋ ko bankoo a ka faliŋ ne. Hani ɲiŋ luwaalu ali ka meŋ samba naŋ. Ŋa a miira ali ɲinata le ko ɲiŋ mu constitution le ti de. Ɲiŋ maŋ ke sisini kuwo ti. Constitution tooɲaa le, luwaalu be jee le meŋ ye a loŋ ko ali si wo faliŋ anytime. Europe jaŋ i ka luwaalu faliŋ ne every time. Bari ali si a loŋ ko ali ka feŋ ne dadaa, ali ye a landi. Meŋ ye a loŋ ko saama atolu te tara la mansakundaa kono. Woto ali be busoo meŋ landi kaŋ, wo busoo le bi naa be ali buutee la. Fo ali ka ɲina jee la baŋ? Bii a juubee Macky Sall ye busoo meŋ landi. Niŋ i ye a je n ka Senegal taa waati wo waati, because of saayiŋ wo le be keeriŋ. I maŋ a je a ye busoo meŋ dadaa a landi. Busoo ɲiŋ, i ye ate nafaa muŋ ne la? Saayiŋ fo ka ate buutee. Wo le ye a tinna, ali feŋ landi puru ali ye wo fankanta, atolu saama ali te tara la jee. Ntolu be ɲaamiŋ bii, atolu fanaŋ saama ali be tara la wo le ɲaama. Barrow fanaŋ te ke la president ti fo fawu. Wo le ye a tinna ɲiŋ constitution ɲiŋ, ali ɲanta kuu le samba la naŋ, meŋ ye a loŋ ko bii, atolu la saama bi jee le de, ali la diŋolu saama bi jee le de, ali la dokoolu saama bi jee le. Wolu bee si benefit soto jee, meŋ ye a loŋ ko a si ntolu bee kanta, a si ntolu bee nafaa. Bari m maŋ a je, atolu ye meŋ juubee jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, atolu be siiriŋ ne bii. Saama duŋ? Yoo, n ka meŋ moyi faŋo, meŋ ka n jaahali. N ko sometimes i ka a fo le ko fo tooɲaa le mu, fo tooɲaa nte. Niŋ ɲiŋ jiita, moo maŋ ɲaŋ na ka i kisikisi. Bari ŋa a miira, atolu be wo le fo kaŋ naŋ juŋ Yaya Jammeh la. Bari Yaya Jammeh fanaŋ ye immunity le soto nuŋ. Fo a maŋ tara nuŋ jee, ko niŋ itolu fanaŋ jiita moo te i kisikisi la. Bari atolu be wo le bayi kaŋ. Atolu le ko wo maŋ ke siloo ti. Bari nte ka meŋ moyi koteke, a ka munta ko wo atolu ye wo le samba naŋ. Woto atolu taa le jena garawta Yaya Jammeh taa ti woto ko. So saayiŋ wo be ke noo la ɲaadii le, atolu ye moo meŋ kisikisi sansaŋ Yaya Jammeh, ali ye a kisikisi le de. Bari saayiŋ nte maŋ a loŋ fo, atolu le ɲiŋ ali be meŋ fo kaŋ ko kisikisiroo te ke la, m maŋ a loŋ fo kodoo la karoo la baŋ. M maŋ a loŋ, m maŋ a loŋ. Biko bari niŋ satata generally ali ko kisikisiroo te ke la. Bari ŋa a miira ali be wo le fo kaŋ ko Yaya Jammeh ɲolu ye immunity meŋ soto, wo niŋ tooɲaa nte, wo niŋ siloo nte. Saayiŋ atolu ye wo le murundi la. Woto atolu le garawta Yaya Jammeh ɲolu ti woto. Atolu le garawta Yaya Jammeh ɲolu ti. Ba pare atolu taata ali ye wo Yaya Jammeh ɲolu kisikisi le. Fo ali ko ali be a samba la kiitiyo la. Ali ye bagaasoolu bee taa ali ye a waafi. Bari nte maŋ a loŋ atolu, m maŋ a loŋ muŋ ne ye ali muta. I cannot understand. Meŋ keta, atolu ye meŋ bayi, bii atolu ka wo le murundi. Woto yaa, n ko, ali wuli baŋ woto ali ye taa ali ye Yaya Jammeh apologize ko. Because nte, ite ye meŋ ke nte loota wo la n ko hani wo maŋ ɲiiɲaa, wo maŋ ɲiiɲaa, wo maŋ ɲiiɲaa, nte naata kuu murundi naŋ meŋ tambita wo ti. Woto saayiŋ nte ɲanta ite apologize, woto ŋa i tooɲee le ko. Wo le ye a tinna ŋa a fo wo ɲaama. Bari ali la politikoo de, a balafaa warata. Politikoo buka meŋ ɲininkaa, atolu ka wo le ke bii. Bari ali be ali faŋ ne. Breaking news. Aduŋ moo doolu fanaŋ be State House, i be siiriŋ Ceesay kili teeriŋo ne kaŋ. Aduŋ kuu jamaa le fanaŋ be jee, i la kuwo loŋ, President Barrow la kuwo loŋ. Waati wo waati fanaŋ, i si move noo le fanaŋ. Because muŋ ne keta, President ye maariɲolu woŋ ne. A ye i woŋ ne, i buka a la kumoo moyi, i ye tiɲaaroolu le fanaŋ ke. Aduŋ ntelu maŋ too fo de, too m maŋ a fo. Niŋ miŋ ye a ke i faŋo taa ti, i faŋo ye a ke i faŋo taa ti. Niŋ i ye a je m be breaking news dii kaŋ, kuu jamaa le fanaŋ be jee, a be moolu bulu ŋa a loŋ fanaŋ. Woto n na ali baadiŋ maa Landing Njie 25,000% Barrow. Miŋ ka President Barrow sembentuyaa in social media, a be a faasaa la, a be a sembentuyaa la. Moo doolu bi jee, i be siiriŋ Ceesay kili teeriŋo ne kaŋ de. Ceesay kili teeriŋo, aduŋ waati wo waati, i si move noo le fanaŋ. Wo bee muŋ ne keta, President Barrow ye i kumandi ka i woŋ, ka i dandala. I buka a la kumoo moyi, tiɲaaroo keta doolu fanaŋ buloo kono. Woto n na ali baadiŋ maa Landing Njie 25,000% Barrow, ntelu maŋ too fo. Niŋ moo wo moo ye a ke i taa ti, i faŋo ye a ke i faŋo taa ti. Ntelu maŋ a fo kaari fulaŋ noŋ, bari maariɲolu faŋ, i sobita soona le, aduŋ miŋ be keriŋ, i faŋo ye a loŋ ne. I ka kuruyaa miŋ ke, niŋ kuruyaa ɲiŋ, ite lamita ko President Barrow buka a kalamuta, aduŋ President Barrow ka a kalamuta le. Woto n na ali baadiŋ maa Landing Njie 25,000% Barrow. Mandinkoolu ko di, bii, suwoo siibori ɲaa wo ɲaa i ka a lafaa busoo la. Mansa kewo, niŋ Ala ye a sika ka a dii moo la, kuu wo kuu ne ka taama bankoo kaŋ, Ala Taala ka a seedeyandi a bee la, ka a bee londi a la. Ite ka a miira mansa buka a kalamuta, mansa ka a kalamuta le. A ka a ɲaa le ka a sii le. Bari niŋ luŋ miŋ a pareeta, wo luŋ ite faŋo ka a loŋ ne. President Barrow, m be i tentu la, m be i jayi la. Wo maariɲolu fanaŋ ŋa i suutee le. Aduŋ ŋa i daajikoolu fanaŋ loŋ. Woto n na ali baadiŋ maa Landing Njie 25,000% Barrow. I be State House le, i ka miŋ fo aniŋ miŋ be keriŋ, sawo niŋ bankoo. I ka i faŋ ke president bulu moo kendoo ti. Wo duŋ i be kuruyaa la. Woto n na ali baadiŋ maa Landing Njie 25,000% Barrow. M be ɲiŋ kuwo ke la breaking news. Aduŋ i maariɲolu, i si sobi soona. Ntelu maŋ too fo de, woto m be ali tentu la, m be ali jayi la. Niŋ i ye kumoo ke a taa ti, i maarii faŋo ye a loŋ. Woto Landing Njie, m be President Barrow tentu la, m be a jayi la. A be dookuu kendoo miŋ ke kaŋ bankoo kaŋ. Moo kuruŋ, a ye i bondi a bala. Wo beteyaata baake. A ye moo kuruŋ bondi a bala. Aniŋ saama bandi, moo kuruŋ doolu fanaŋ bi jee, minnu ye a loŋ ko i maariɲolu faŋo, i sobita i faŋo la le. Waati wo waati, i la Ceesay kiloo fanaŋ si tee noo le. Woto m be ali tentu. Mr. Silla. Yoo, Mr. Silla, barke niŋ baraa. A be wo le ɲaama, Mr. Silla, puru ka kumoo sutandi doroŋ. Ŋa a fo jaŋ, m meeta ka a fo. N ko, moolu be jee mennu ye a loŋ ko i be jaŋ, i tuloo be n na. Komi ite naanoo ye a fo, haa, nte ye a fo, nte ye a fo. Bari moolu be jaŋ mennu ye a loŋ ko hadamadiŋo doolu be jee, komi ko be n na NPP le kono. Niŋ i ye i la diyaamoo yere, niŋ i ko assalamu alaikum. Niŋ i ye diyaamoo sita, i kuwo kijoo ka i fara. Billahi wallahi, i be jaŋ mennu ye a fo. I kuwo kijoo si i fara fit. Baawo a ka ke nte faŋo la le. Kunuŋ diyaamulaa doo ye a fo jaŋ ko transfer audio, a ko a kijoo ye a fara. Bari a maŋ ke komi n kijoo ye n fara, komi n silata kuu doolu la. So moolu ye wo kijoo fara siifaa la meŋ, komi n be meŋ fo la. A moolu be jee. Niŋ i ye i la audio, niŋ i ye a start doroŋ, i si a je moolu ka panic, i be naa meŋ fo la. Feŋ te fo ka moolu masilandi, ka moolu discourage, ka moolu silandi. Wo le ye a tinna ali buka radio stationolu bee lamoyi. Saayiŋ niŋ moolu ko Forum ka a tara naŋ wo dulaa to kay, i ka i niŋ diyaa kumoo dammaa lamoyi. Woto saayiŋ, n be meŋ ke la, niŋ i ye a je nte meŋ ka jaabiroo ke, n ka react. N ka a fo party supporter n phone la. Wo kamma la moolu ka kamfaa, i ka n neŋ. Aduŋ n ka a loŋ ɲaadii le, transfer audio wolu le ka naa. Nte maŋ a fo moo kana transfer audio naati de, bari niŋ transfer audio naata a la content, we look into it, n be a lamoyi la, niŋ kumoo maŋ correct jee, n be a bondi la. N dimmaa ɲiŋ somandaa, a ye diyaamoo naati, diyaamoo meŋ ye a loŋ ko, a faŋo maŋ a loŋ ko diyaamoo ɲiŋ meŋ be, a be ɲaameŋ de. Aduŋ moo be ka a kata, i ye tambi wo la, a ka a kata baake. A be forumolu bee to, a be moolu defend la, a ka NPP defend to the last minute. Bari hani wo niŋ wo ye audio naati, audio meŋ ye a loŋ ko, ate faŋo maŋ a loŋ ko a ye sootaaroo soto, n ka a delete le, aduŋ a ka a understand. Aduŋ moo te diyaamu la NPP la kuwo la, i ko moo te nte address la. Komi i diyaamuta, you feel too good that moo te a fo la ite ko, i ye ɲiŋ kumoo fo, party supporter maŋ ŋa noo fo la. Wo te diyaa la ite ye. Niŋ a te diyaa la ite, naa daŋ noo la kuma a la diyaabaliyaa de. I ye naa wo kamma la fo ka moolu neŋ, wo ka moolu karikaacoo. Hani, wo te taa noo. Niŋ i diyaamuta party la kuwo la, moo ko, i ye meŋ fo teŋ, party supporter be ka wo fo. I kamfaata ɲaa wo ɲaa, a fo a ye ko, ok, niŋ i lafita fo i ye ko a diyaata nte la, n si a fo bii, ŋa a fo saama. I ye a laa a te i neŋ na. A fo, ok. Bari bituŋ, ntolu maŋ lafi a la wo ɲaama, wo nte maŋ lafi a la wo ɲaama. Wo maŋ ke kasi ti. Society star, no problem. Duniyaa be taa fo a ye baŋ, moo niŋ moo te ɲoo neŋ na. Niŋ i ye a moyi nendiroo keta, moo le ka a start. There must be a starter. N kontaanita once again, n kontaanita kendeke. And to be very, very frank with you, n kontaanita moolu fintita, number one. I ye a loŋ niŋ i ko katoo, moolu be ka kaaɲaŋ katoo to, wala na aniŋ arijana palaasolu be ɲoo ɲaato. So, n be moolu tentu la, mennu fintita ko, kaari i maabeŋ, kaari i ye itelu tooɲee, kaari sabari. N ŋa wolu foloo foloo tentu. Number two, n naata moo doolu fanaŋ tentu, category two, mennu ko n ye sabari. Bari tenturoo foloo, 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 mennu ko kaari maabeŋ, kaari laabeŋ, bari sabari. N ŋa i tentu 100%. Because percentage o te kaaɲaŋ na la. Wo le ye a tinna arijana maŋ ke koridaa kiliŋ ti. Fo koridaa kiliŋ ne mu, n bee taa dulaa kiliŋo to. Hani, woto silaŋ moolu la katoo ɲoo la, ka kata ɲoo to nafaa le. Wo le ye a tinna niŋ examo keta, i ka a fo first passing, second, third, fourth, ali ka ɲoo daŋ. Woto moo ŋa remember class o kono, i ka a fo ko number in class 41 or 45. Position in class 1. I ka kontaani. I ka taa siloo ke i be taama la, i fuwaata maa, bari i be kontaani. I ko moo 44 nte le be daŋ. We have done that many times, many, many times. So, duniyaa moolu te kaaɲaŋ noo la jayiroo to, aniŋ tenturoo. Puru moolu si a loŋ wo ɲaama, Mr. Silla Barka. That's all. Teŋ dammaa le mu doroŋ. Ali ŋa try. Haa, ŋa kuu kote kiliŋ ke. N be lamoyi la doroŋ, muŋ ne maŋ ke. Kabiriŋ wo luŋo niŋ bii teema, muŋ na audio kuta doolu naata tenteŋ. Hani audio kuta maŋ naa meŋ ko, ɲiŋ maŋ ke teŋ. No, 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 no. No problem. Haa, moolu be kamfaariŋ ɲoo kamma, i ɲaa maŋ ɲoo dii. It's no problem. Nte wo de, nte kunkuloo. Haa, n ka wo fo le faŋ. Hani niŋ moo be duuma diyaamu la, n ka a fo i ye ko in case ɲiŋ audio faŋo, by mistake, malaayikoo ye a janjandi i bulu, a maŋ ke kasi ti. Hani i si a pili noo jaamoo to, wo coojoo to. Kaatu n ka meŋ fo maŋ ke kasi ti. N ka hakiloo tu wo to baake. So, that's it. Nte be wo le ɲaama. Niŋ ŋa audio kii moo ye faŋ, n ka a fo ite kana audio kii, n call. Kaatu nte, I'm very, very much comfortable. I'm too comfortable with audios. And maybe ite te comfortable la with audio. So niŋ i lafita i ye n call. Haa. Niŋ ite lafita i ye nte call, nte no problem. Ali si ali hakkili tu baa, baa, baake, ŋa ali bee hakkilimaa wo la. Ali ali hakkili tu de. Moolu be keriŋ mennu ye a loŋ ko, hani niŋ i ko ɲoo ye salaamu aleykum, i ka i record le. Ali si ali hakkili tu aduŋ kasi baa luwaa to. Wala na jaŋ tubaabuduu jaŋ, let me speak for EU. Niŋ i ye dulaalu call, government institutions, i ka a fo i ye ko this call may be recorded for training and quality purposes. If you don't want to consent to it, say, dial number 2. If you want to consent to it, dial 1. Nte, I always dial 1. I ye a je. A dita le haajoo bulu kaŋ. Bari i ka a fo i ye ko, niŋ i la ɲiŋ diyaamoo kana meŋ ke teŋ, m be a record la le. Niŋ i sonta le baŋ, 1 maa. Niŋ i maŋ soŋ, 2 maa. Meaning, it is a crime, it is a cyber crime to record somebody a maŋ a kalamuta. A be keriŋ, ali si ali hakkili tu baake. Ante na moo doolu be jee faŋ, kuu be kuu to, i te a fo noo la wolu doolu ye koteke, because i ye recordoo le be i bulu, ka i silandi le ka a fo i ye ko, ŋa a moyi i ka a fo teŋ, i la recordoo be m bulu, fo niŋ i maŋ diyaamu ko teŋ. Hee, butu te de, a ko niŋ i ye a fo doroŋ, hee, ali ali hakkili tu. N ka meŋ fo a si doolu je le, ali ali hakkili tu de. Moo doolu be jee, billahi. Hani a tara komi malaayikoo le naata, wala niŋ i ye problemoo soto. Malaayikoo semboo wara la ɲaamiŋ, i be a fo la baawo malaayikoo te kuu keleŋ na saayiŋ saayiŋ. I be laa la wo moo le kaŋ. I ye a loŋ muŋ ne i be laa la wo moo kaŋ? I la record le be wo moo bulu. I ye feŋ ne fo wo moo ye, meŋ ye a loŋ ko niŋ a ye a fo banta, masiiboo si ke. So ali ali hakkili tu baa, baa, baake. Ali niŋ moolu la kacaa. Niŋ moolu la kacaa. Let us make sure that m be feŋ feŋ fo la jee, hani duniyaa bee benta tu. United Nations General. Assalamu alaikum, baadiŋolu, atolu mennu ye a loŋ ko ali ka lamoyiroo ke waati wo waati doroŋ. Ali niŋ ali baadiŋmaa lem, Sirifo Bayo Sonko, Sonko Gambia. Bii fanaŋ ntelu naata doroŋ ka kibaaroo koyimaa dii ali la, komeŋ n dalita ka a dii ali la ɲaamiŋ. Bii kibaaroo ɲiŋ, komeŋ NPP, i dalita i la politique siifaa meŋ na doroŋ, ka moolu filindi, ka moolu tapaleeyaa, ka moolu taa, ka kuu ke meŋ ye a loŋ ko faŋ a niŋ luwaa maŋ taa, wo siloolu ka tara wolu le ke kaŋ. Niŋ ali ye a kalamuta bii n na social media to, ali be a je la, kabiriŋ tuma la meŋ ye a loŋ ko NPP la chairmanoo meŋ ye a loŋ ko wo le be Kartong, na a bondi, a bota naŋ NPP, a naata naa ka kafu UDP partiyo ma. Kabi a naata doroŋ ka kafu UDP partiyo ma doroŋ, n naata naa je ko wo ye NPP nkoolu, wo ye dimiŋ baake, wo ye NPP nkoolu, wo ye i la miiroo siyandi baake. Wo kamma la doroŋ, i naata naa ka leetaroo fintindi, i ye leetaroo fintindi komeŋ ka a fo ko, n na campaign manager meŋ ye a loŋ ko wo le be, I mean, Kombo South, i ko wo le taata NPP. Bari n baadiŋolu doroŋ, ali si a moyi, i ko coko ka diyaa wo loo daa, ali si a moyi Karafa la. Karafa, i niŋ baara. Jumaa le be diyaamu kaŋ teŋ? Miŋ be diyaamu kaŋ teŋ, wo le mu Karafa Siise ti, miŋ be siiriŋ Tanje saatee kono, Kombo South la campaign manager. Oh, Karafa Sonko, Karafa Siise meŋ ye a loŋ ko wo le be siiriŋ Tanje saatee kono, Kombo South la campaign manager. Bari bii n na kibaaroolu je social media, i ka a tandi ko Karafa Siise, i ko a taata NPP. Karafa, n lafita i ye ɲiŋ kuwo seneyandi. Muŋ ne be keriŋ? N lafita meŋ seneyandi i la jee doroŋ, wo le mu kumoo le mu doroŋ miŋ ye a loŋ ko Karafa Siise miŋ ye a loŋ ko wo le mu UDP nkoo ti, a nene buka taa ka bo UDP, a nene duŋ, a nene te taa ka bo UDP. Niŋ UDP moolu bi taa, ŋa a bala moo be, ate le be ke la moo labaŋo ti miŋ be bo la UDP wo to. Karafa le be ke la moo labaŋo ti meŋ be bo la UDP. Karafa, muŋ ne ye a tinna ko Karafa be ke la moo labaŋo ti meŋ be bo la UDP? Muŋ ne ŋa a tandi la ko nte le be ke la moo labaŋo ti miŋ be bo la UDP, because kabiriŋ UDP, nte dunta UDP kono, kabiriŋ UDP loota. N nene maŋ tara parti koteŋ, nte m be UDP le to. Fo bii n futata bii, m be bii miŋ to, UDP nkoolu ye horomoo niŋ buuɲaa, i ye wo le soto n ye, fo i ye palaasoo taa i ye a dii n na, duŋ horomoo niŋ buuɲaa wo kiliŋo, wo le be taama kaŋ n niŋ UDP nkoolu teema. Duŋ ŋa a je UDP le be looriŋ ɲiŋ bankoo, ka a je ɲiŋ bankoo ye taa noo tooɲaa kaŋ. Wo to, nte duŋ fanaŋ mu tooɲaa moo le ti, duŋ m be fo n se tooɲaa le faasaa. Wo daliiloo kaŋ m be UDP kaŋ wo le. Duŋ ŋa a loŋ ko UDP le mu partiyo ti ɲiŋ bankoo kaŋ, miŋ se ɲiŋ bankoo samba noo. Wo le ye a tinna nte te bo noo la UDP. Karafa, n si a je ko kunuŋ, NPP la chairmanoo meŋ be Kartong, kunuŋ, a bota NPP, a naata join UDP. N si a fo ko baŋ maybe wo le niŋ tooroo, wo le ye a tinna NPP be ɲiŋ scam ke kaŋ baŋ fo de? Haa, n si a je noo wo ɲaa le, bari nte haajoo le dunta n niŋ moo teema, wo haajoo ɲiŋ, ŋa a miira i taata wo haajoo le niŋ ɲiŋ kuwolu le duŋ ɲoo to. Bari itelu be moo ɲinoo la duŋ, niŋ ŋa a loŋ niŋ i be moo soto la, wo te ke noo la nte Karafa ti. Itelu faŋo ye, i ɲanta ka wo loŋ ne ko ite keleŋ nte ti. Miŋ be a kuwo kooma, ate ye a loŋ ne ko nte te yelema noo la ka bo UDP. Because, n si a fo noo, Hani president faŋo ye try jamaa le ke puru nte la karoo la, miŋ te bii ti. Bari i ye a loŋ ne ko nte te taa noo ka bo UDP ka taa NPP. Woto n si a fo ko, karafa be UDP la bii, karafa be UDP la saama, aduŋ karafa laata UDP la policy la, kodi? UDP naata komeŋ yeloo moo la jaatoo kono, i ka a ke noo nete munkoo ti, nte miŋ te taa ke noo nete munkoo ti. Moo wo moo ye a loŋ ko niŋ a be dookuwo la UDP kono, niŋ i ye i ɲininkaa, i be a tandi la le ko karafa be ɲaadii le UDP kono. Duŋ hani bii a be wo ɲaa la ka tambi kunuŋ na faŋ. Saayiŋ wo letaroo meŋ ye a loŋ ko wo le be circulate kaŋ, karafa, i ye feŋ soto baŋ i be meŋ fo la wo letaroo ɲiŋ na kuwo to? Ite le ye a sign, karafa? Letaroo ɲiŋ na kuwo to, niŋ i ye feŋ feŋ fo jee, because nte taata Mansa Sumare la haajoo la. Mansa Sumare le taata ka n duŋ ɲiŋ kuwolu kono, because nte te safeeroo ke noo, bari ate le wulita a taata a faŋ si letaroo safee a faŋo ye. A naata, a ɲanta ka a fo ke ɲaama, a ko wo ɲaa. Bari nte fanaŋ si miŋ tandi moolu la ko, wo letaroo ɲiŋ, nte maŋ tara a kooma bii, a maŋ ke ko nte le ye letaroo safee, m maŋ a safee bii, m maŋ a safee sooma. M maŋ a safee waatoo faŋ kalamuta faŋ. N fanaŋ si wo tandi noo moolu la le. Ye n taa le kabiriŋ n taa, a maŋ jari ŋa diyaamu baalu ki jee, bari n si miŋ fo noo ko, nte ko, m be UDP le bii, m be UDP le sooma. Karafa be UDP le bii, karafa be UDP le saama, aduŋ karafa laata UDP la policy la. M be laariŋ wo le la, fo duŋ m be faa la UDP le faŋ. Woto Mamadou Sabally, bituŋ letaroo meŋ ye a loŋ ko i be a circulate kaŋ. N ŋa a fo i ye le, Sabally, janniŋ i be a fo la ko 2026, m be paree la NPP bala le. A fele, ali ye kibaaroo meŋ taa, ali a janjaŋ. Karafa fele, a ko wo kibaaroo ɲiŋ tooɲaa maŋ tara a kuwo kooma. Woto m baadiŋ UDP koolu, tooɲaa fele, karafa fele a diyaamuta, a ko a maŋ tara a kooma bii, a maŋ tara a kooma saama. A fo maŋ tara a kooma bii, maŋ tara a kooma sooma. Nte be UDP nkoo le ti, m be faa la UDP le. Miŋ ye nte loŋ UDP bee ye a loŋ ne ko m be ɲaameŋ, duŋ ko bii m be jee ka tambi kunuŋ na faŋ. Karafa, bii le mu UDP la sanji 28 ti. I ye miŋ na safee, i be meŋ fo la Gambiyankoolu ye, puru m bee ye n too siti ka a je ko UDP mansakundaa soto come 2026. M be daaniroo ke la UDP diŋo bee la wo le ko, ka a je ko ŋa duwaa, ŋa si duwaa n na alifaalu ye foloo, minnu ye a loŋ ko alifaa kendoolu minnu be ɲaato. M be duwaa la i ye siimaayaa baa aniŋ jaata kendeyaa la. Duŋ wo kuwo koolaa fanaŋ, UDP nkoolu ŋa ɲoo muta ɲaameŋ kunuŋ, bii ŋa ɲoo muta ka tambi kunuŋ wo ɲaa. Duŋ ŋa a loŋ ko bii ɲiŋ bankoo kaŋ miŋ bi jaŋ bee le ye a loŋ. Nte faŋo ŋa moolu le soto minnu ye a loŋ ko NPP nkoolu le mu, minnu ye a loŋ ko m be wolu la programoolu faŋo kono faŋ, ka a je ko m be wolu faŋo sound la ɲaameŋ saayiŋ saayiŋ, m be wo fanaŋ topatoo la saayiŋ saayiŋ, niŋ a bota Allahu taala bala, moolu le fanaŋ minnu ye a loŋ ko wolu NPP nkoolu le mu, doolu bi jee palaasoo be i bulu faŋ, m be i taa la, m be i naati la, m be i naati la UDP. Wo faŋo te mee la faŋ salla, niŋ Ala kiita. I be paree la ka a je ko NPP ye baŋ Kombo South kono, i la campaign manager yaa koto. N na campaign manager yaa kono, niŋ i ye a jiibee, n na ward saboo bee, ŋa a bee win, UDP le ye a bee win, n na député fanaŋ UDP le ye a bee win. Duŋ, ɲiŋ election miŋ ka naa, ntelu puloo, ŋa miŋ puloo sign teŋ, kabiriŋ m bota ɲiŋ election doo kono, wo niŋ bii teema, Kombo South plus, UDP ye plus miŋ soto jee, Bayo Sonko, alhamdulillahi rabbil alamin, n jikita ko ɲaato miŋ ka naa miŋ plus, n ka naa miŋ soto jee kotenke, wo be tambi la faŋ, wo maŋ mee faŋ, wo maŋ mee faŋ. Wo maŋ mee faŋ. M baadiŋo, bituŋ ali ye a moyi, wo le mu Karafa Ceesay ti. NPP nkoolu meŋ na kumoo circulate kaŋ social media ka a fo ko a taata NPP le. A maŋ taa NPP bii, a maŋ taa NPP saama. Woto m baadiŋolu, ali si a loŋ ko UDP is growing. Aduŋ, UDP nkoolu be paree la ka a je ko NPP ye baŋ Kombo South bankoo kaŋ. Woto bituŋ m baadiŋolu, ali faŋolu le wo moyi ɲoo la. Karafa faŋo fele a be diyaamu kaŋ. Woto ali abaraka baake, Karafa. Thank you so much, Karafa, abaraka baake. Abaraka. Ɲiŋ section 25, ɲiŋ ne ye Jawara faŋo muta jaŋ, fo a meeta jaŋ, sanji 30 ke noo. Ɲiŋ ne ye Yaya Jammeh muta jaŋ, fo sanji 22 keta jaŋ. Ɲiŋ ne ye Adama Barrow fanaŋ muta, sanji 8 be wo le kono, a be taŋo le bayindi kaŋ. Ɲiŋ section 25. I te ate bondi la. Because wo le mu i la jooraŋo ti. Wo le mu mansa faasaaraŋo ti, ɲiŋ section 25, wo le mu mansa faasaaraŋo ti. I te soŋ na a ye bo. Jumaa le ɲanta duŋ wo ke la fo a ye bo, n ko a meŋ ali to banku diŋolu faŋolu le mu. Fo a be ɲiŋ constitution kutoo meŋ kono, Bammaa le ye n fayi ɲaamoo kono, fo a be jee. Mee itolu taa fo de, ka nte la haaju te wo kaŋ. Bari n na constitution meŋ ye a fayi bankoo to, i ye meŋ fayi ɲaamoo kono, m maŋ a loŋ fo a be jee le, fo i ye a bondi jee le, fo a be jee le, m maŋ a loŋ. Ali ɲininkaaroo ke lawyer la, constitutional lawyer lu, ali i contact. Gambia, ali wuli baŋ. Ali wuli baŋ ŋa ɲoo tekite. Politikoo buka taa kara kiliŋ na. Politikoo ye sulu jamaa le soto. Doolu ka duŋ jaŋ ne, doolu ye duŋ jaŋ, doolu ye duŋ jaŋ. Aduŋ politikoo, niŋ ŋa a fo kuu kiliŋ fanaŋ bi jee de. Niŋ i le politikoo la yiriwaa la, niŋ moo ye kuma kendoo fo, moolu le, ali finta a kaŋ. Ali ye a la kumoo sembentuyaa. Duniyaa moolu ka a je wo le ɲaama. Bari niŋ moo diyaamuta doroŋ, niŋ a ye kuma kendoo fo doroŋ, doolu ye naa ye i fansuŋ kumoo dati faŋ ye ɲinaŋ bula, i ye taa a bula seriŋ kono. Saayiŋ jumaa le mu jumaa ti? I be jumaa le confirm noo la, i be jumaa le soŋ noo la jumaa la? Ite be meŋ kono saayiŋ, i ye wo bula jee, i ye wo senke ite ye baa fula, ite ɲaŋ na wo le sembentuyaa la. Ali la diyaamoo ɲaŋ na sembentuyaa la, ali bula ɲoo nooma, ali ye wo sembentuyaa. Bari niŋ a fee i si doo je a finta naŋ kara doo, wo naata a fayi a ko, haa, fenkoo keta teŋ, a taata teŋ, wolu ko i ye moto doolu muta Basse, i ko i ye fenkoolu taa, i ye dorokoolu muta, a buka taa noo wo ɲaama. Wo nte politikoo ti. Politikoo siloo le soto. Wo siloo i ka bula wo le nooma. I ye i la ɲantoo taamandi noo. Bari niŋ doo ko kiliŋ, doo ko 10, doo ko luulu, doo ko woorowula, ali bi taa miŋ? Ali te ɲoo moyi noo la. Kamfaa doroŋ ne bi tara ali kono all the time. Kumoo meŋ be, i ye a loŋ ko a be laariŋ kenoyaa, ali be i bula noo, ali ye ɲoo faasaa a kaŋ, ali ye ɲoo faasaa a kaŋ. Niŋ meŋ finta niŋ a ye a diyaamu, i ko a tooɲaa la, a ɲiŋ ne fo. Nte, a jeeta la, bari niŋ moo wo moo ko nte la kumoo ŋa meŋ fo, wo le be loo la. Walla nte ŋa meŋ fo, nte fanaŋ, i be a fo la nte le taa tooɲaa. Ite kumoo soto meŋ be i support la de. I be kumoo fo la social media doroŋ, a ye taa. Kiliŋolu mennu ye a loŋ ko be banta, wolu le be i support, mennu buka i lamoyi. A be teŋ ne. Politikoo ye bulu jamaa le soto. Tili boo niŋ tili jii niŋ Senkuduu niŋ Baamaa faŋo. Politikoo keta a bee le to. Ali ŋa jee karaŋ baŋ? Ali ŋa jee jiibee baŋ? Ɲiŋ diyaamoo fanaŋ be, sambi i be kuu doo bondi la ali ye naŋ koteke. Saayiŋ, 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 saayiŋ i be kuu doo bondi la ali ye naŋ koteke. Ali ye ɲiŋ constitution ɲiŋ faŋ na kuwo la koteke. N maŋ kaŋ kiliŋ yaa le, wo le ka n bataandi. Komi ŋa a fo ɲaamiŋ, niŋ moo finta a be looriŋ meŋ kaŋ doroŋ, n be loo noo wo kaŋ, ŋa a faasaa. Niŋ a meeta a ka i tuloo suki le, i ka finti le. I ka i lamoyi le. Bari niŋ doo ko Seruŋ, doo ko Jaari, doo ko Jaari ko, politikoo te taa noo. Ntelu maŋ taa politiki karaŋ, bari ŋa a la tunkuŋo bee loŋ ne. Kaatu n meeta a kono le, aduŋ n meeta a korosi la, n ka diyaamoolu faŋolu lamoyi le, n be siiriŋ n be i lamoyi la. Diyaamu wo diyaamu niŋ a naata i ka a lamoyi le, muŋ ne mu a la suŋo ti, aniŋ muŋ ne mu a la daliiloo ti. I si a je i fanaŋ si finti noo. Bari niŋ i maŋ audio lamoyi meŋ ka duŋ mobile kono. Anduŋ atolu ka balaŋ ne. Meŋ ye a loŋ ko a be ali nafaa la, a be ali la parti nafaa la, atolu ka balaŋ wo le la. Atolu faŋolu ka ali la parti tiɲaa, ali la mansakundaa tiɲaa. Saayiŋ ali a juubee jee, meŋ keta nuŋ Brikama Area Council fo ali ka loo. Ŋa a miira député, fenke la député, Sirifo Sonko. Ɲiŋ waati kono a ye muŋ ne fo Sirifo Sonko la kuwo la? Ɲiŋ ɲanta ke la malu baa le ti. Bii, atolu niŋ ntolu bee ɲanta ke la kuu kiliŋ ti, atolu niŋ ntolu bee ɲanta ke la jeriɲaa kiliŋ ti wo dulaa to. Atolu niŋ ntolu bee ɲanta ka kuwolu condemn. Atolu le ye ɲiŋ commissionoo loo. Saayiŋ atolu la moolu faŋo wolu le ka naa be ɲoo tuumi kaŋ. Kaari maŋ a la dookuwo loŋ, kaari ka ɲiŋ ne ke, kaari ka ɲiŋ ne ke. Atolu la own moolu, ali ye mennu ke jee. Saayiŋ, ali be muŋ ne fo noo la jaŋ Gambia diŋolu ye, niŋ atolu la moolu faŋo ka i daa yele ka a fo? Ali si muŋ ne soosoo noo jee? So, ali si muŋ ne defend noo jee, niŋ a maŋ ke ka tooɲaa defend? Wo le ye a tinna n ko ali ye ko, ali ti taa, future te ali bulu. Ali la politiki ɲaa. Mba, ali be ali faŋ neenee kaŋ ne. N ko mansakundaa failta, ali la politikoo failta. Bari saayiŋ kabiriŋ mansakundaa failta, ali ɲanta NPP taa la, ali ye a ke independent. Ko, hani Barrow te jee, NPP bi jee le. Niŋ Barrow maŋ tara jee, NPP bi jee le. Bari saayiŋ atolu be muŋ ne saata la moolu ye? Niŋ Barrow te jee, NPP bi jee. Fo ali ka jee je le baŋ? NPP is there for life. Bari Barrow la president yaa is not there for life. He is not there for life. Bari NPP wo siitata jaŋ am up to 80 years, 100 years. Wo ɲanta ke la atolu la miiroo le ti. Wo ɲanta ke la atolu la sooloo le ti. Bari Barrow te tara la jee for the 80 years. A te tara la noo la jee 100 years. Ɲiŋ ne mu, bari i maŋ a je ali la youthsolu, meŋ ka i lamoyi atolu la, ali be wolu le mislead kaŋ ali la politikoo kono. Anduŋ ali be support meŋ ke kaŋ, this is very dangerous. Ali tooɲaa support. Ali la youthsolu fanaŋ ye karaŋ. Mennu ye a loŋ ko saama, in the next 5 years, in the next 10 years, in the next 15 years, in the next 20 years, wolu le be ke la NPP la ɲaatonkoolu ti. Bari i maŋ a je, ali be wolu fanaŋ understanding tiɲaa kaŋ. Ali be i mislead kaŋ baake le. Ali la politikoo garaaw baata le. Ali ko, ali ka ntolu opposition le kele. Atolu ka ali faŋ kelendi le. Ali ka ntolu le kele. Ɲiŋ ne mu politikoo ti? Politikoo mu fact le ti. A ye wo le ɲininkaa. Tooɲaa. Wo le ye a tinna n ko ali ye ko, ali maŋ tara Barrow maakoyi kaŋ. Ali maŋ tara a la party maakoyi kaŋ. Saayiŋ, wo feeroo ti jee, ali ko ali ka ɲiŋ ne samba naŋ. Hay, UDP, he, Talib ko a jana. Ɲiŋ maŋ ali nafaa feŋ na. Ali ɲiŋ politikoo bula. Moolu ye ɲiŋ politikoo fayi mbalitoo kono, ye a fayi Atlantikoo kono. Bari atolu la kuluŋo fanaŋ be kono, atolu faŋolu be wo soo kaŋ. Wo le ye a tinna n ko ali ye ko, problème be atolu bulu. Mansakundaa failta le. Bari kabiriŋ mansakundaa failta le, i maŋ a je politicienolu mennu ye a loŋ ko bii, wolu le ɲanta ka ali la party topatoo, ka ali la party taamandi, ka tooɲaa sabatindi ali la party kono, i ye tooɲaa sabatindi i niŋ mansakundaa teema. I maŋ a je, ali ye wolu bee le deyindi. Ali maŋ lafi faŋ wolu ye hakkata hani ifin Barrow ma. Tooɲaa tiyolu. Because Barrow fanaŋ maŋ lafi tooɲaa tiyo la. Wo le ye a tinna hani a la mansakundaa, a maŋ soola wo la. A soolata meŋ na daŋ, i ko ko i ye Barrow jamuŋ ne, niŋ i ye a noo i ye ke criminaloo ti. Walla i ko ko i ye UDP le against, niŋ i ye a noo i ye ke criminaloo ti. A buka moo taa pour ka dookuwo ke mansakundaa ye de. Ate ka moo taa ka a ko ɲiŋ be UDP le against kaŋ, walla i be ate dammaa le support kaŋ. Wo doroŋ, wo le ye a tinna i maŋ a je, niŋ moo wo moo funta, hani tiɲaaroo keta, Barrow ye tiɲaaroo le ke, meŋ ye a loŋ ko a la diyaamoolu to, walla mansakundaa, i maŋ a je hani a la moolu ka funti ka, i ko i ka Barrow le defend. I buka mansakundaa faŋo defend. I buka NPP defend. No. Because a ka i taa wo le kamma. Wo le ye a tinna ali failta. Wo le ye a tinna ali la mansakundaa failta. Ali la politikoo failta. Bari ali maŋ feŋ je de. Hani, maamaŋo maŋ naa foloo. Ɲiŋ mu fiɲinkoo le ti. Bari ntolu ŋa a loŋ ko ntolu 2026, moolu be siiriŋ. I be ali batu kaŋ wo le to moo jamaa. Wo le ye a tinna niŋ ali ye i noo, ali ye i dahaa moo neŋo la. Ka a fo ko president le ye n bambu. Ɲiŋ bee maŋ ali nafaa feŋ wo feŋ na. Niŋ ali ye mansa buuɲaa meŋ be siiriŋ jee le, nendiroo maŋ ɲaŋ na bo la atolu daa kono. Hani, i ka mansa le horoma. I ye a loŋ ko ate le ye moolu mara. Niŋ fitinoo be bankoo kaŋ, i be a fo la ko alee. Niŋ tilimbaliyaa be bankoo kaŋ, i be a fo la ko alee. Woto bii meŋ feŋ wo feŋ meŋ keta fitinoo ti, atolu ɲanta wo avoid la le. Ali ye bori wo la. Ali ye buuɲaa niŋ horomoo dii banku diŋolu la. Niŋ i ye buuɲaa horomoo dii banku diŋolu la, i ka a ke president le la. On behalf of the president. Bari bii niŋ atolu ka wuli, ali ka bula moolu la, ali be moolu neŋ na. Muŋ na saayiŋ ɲiŋ fitinoo ɲiŋ, moolu be jumaa le fo la? Moolu ka meŋ fo le mu ti Barrow la mansakundaa le mu. I maŋ a je fitinoo be bankoo kono. Woto ali maŋ tara toodiyaa le dii kaŋ Barrow kono. Atolu ko ali ka Barrow le defend wala? No, i be Barrow defend la ɲaameŋ, Barrow maakoyi, i ye party maakoyi, i ye a la saama maakoyi, i ye tooɲaa fo. Bari atolu la mansakundaa kay, a be daameŋ de, a failta le. Anduŋ ali te a dadaa noo la, wo feeroo te ali bulu. Wo feeroo te ali bulu. A maŋ possible. Wo moolu ti jee fanaŋ mansakundaa kono, meŋ be mansakundaa dadaa la. Because Barrow maŋ tara ka moolu taa pour dookuwo. Ate ka moolu taa ɲaameŋ, a maŋ ke wo ti. A buka moo taa pour party la saama. A buka moo taa pour bankoo la saama. Hani de. M maŋ a loŋ mennu ka a advice. Ali ti taa daa wo daa. Ali maŋ feŋ je foloo. Ali te ali faŋ arrange noo la de. Ali la politikoo tiɲaata le. Mennu ɲanta politikoo ke la, wolu maŋ tara jee. Wolu ye i deyi le. Ok, Musa. Bari i la statement o ɲiŋ teŋ. N maŋ ɲiŋ understand de. Ka a fo ko ite bota NPP, n sonta wo la. Bari ka a fo ko NPP la taamandiri ɲaa, wo le maŋ ite hene, walla wo le maŋ, a maŋ tara taakuu kaŋ, walla a maŋ bankoo le feeboo. Musa. Musa, muŋ ne ali sabari. Niŋ ali be bii to, ali siniŋ miira. Musa, Mankamaŋ Kundaa diŋ. Moo meŋ wuluuta Mankamaŋ Kundaa. Ntelu be a Mankamaŋ Kundaa loŋ ne kabiriŋ kunuŋ de. Mankamaŋ Kundaa, before Adama Barrow be ke la semboo to. Mankamaŋ Kundaa. Ali la karisinoo sandulaa be miŋ to? Ali ka taa karisinoo saŋ daameŋ? Fo atelu buka taa karisinoo saŋ Mama Kandeh la saatee to? Haa? Karisinoo baŋ, kandiyoo baŋ, alimetoo baŋ, niŋ ali suulata a la wulaaroo, ali ka dindiŋolu wulindi i ye taa saŋ jee ka naa. Wo tumoo nuŋ ne mu ali la kapitaaloo ti. Haa. Mama Kandeh la saatee, wo le mu ali la kapitaaloo ti. Ali ka taa ali la kuwolu bee ke jee le. Niŋ meŋ maŋ futa wo saatee to suutoo, ite maŋ tara daa to. Wo tumoo Mankamaŋ Kundaa, before Adama Barrow be ke la mansa ti. Fo m maŋ jee je? Jee, bii Mankamaŋ Kundaa, wo keta kapitaaloo ti. Jee, poliisoolu be Mankamaŋ Kundaa. Ali la beeyaŋ buka suuɲaa, ali la saajii buka suuɲaa. Ali la ɲinsi buka suuɲaa. Mankamaŋ Kundaa, bandiŋ te jee. Mankamaŋ Kundaa, kuraŋ be jee suutoo tiliŋ. Mankamaŋ Kundaa, kuu maŋ ali dasa. Jee, moo wo meŋ ye a mu Mankamaŋ Kundaa ti, Adama Barrow jamaanoo le ɲiŋ bee sotota Mankamaŋ Kundaa. Jee, ite ka i ɲaa kaasi wo bee la tuu. Ko ite ka taa muŋ ne fo ko Adama Barrow mansakundaa nte taa kuu kaŋ? A baŋ niŋ i maŋ taa kuu de, bari atelu la Mankamaŋ Kundaa a ka a ke kuu atelu ye ne de. A ka a ke atelu ye ne de. Mankamaŋ Kundaa. Adama Barrow ka a ke wolu ye ne. A ka sigiɲogoyaa hakkoo, a ka wo dii ali la le. Baadiŋyaa hakkoo meŋ be a la, ko niŋ i ka sotoo ke, baadiŋ ka tara a kono. Wo hakkoo, Président Barrow ka wo dii Mankamaŋ Kundaŋkoolu la le. Biriŋ a kee to fo a musoo to, biriŋ dindiŋ fo keebaa. Fo niŋ meŋ keta a ma fisiriwaloo ti de. Bari niŋ meŋ fanaŋ ŋa fisiriwalleeyaa, i be malu la ɲiŋ ne de. Musa, i be malu la, i malu luŋ fanaŋ be naa de, i la maloo nte baayi la. Haa. Ite ka loo. M bota NPP, là d'accord. N sonta wo la. Bari Star FM niŋ Keri Faatulu ka meŋ lafaa jee, fo ite le ka a fo, fo wolu le ka a lafaa jee baŋ, m maŋ a loŋ. Bari i ka ɲiŋ ne fo ke ko, mansakundaa ɲiŋ taxa ɲaa maŋ ite ɲaa faa, because mansakundaa ɲiŋ te taama kaŋ tiliŋ niŋ tooɲaa la, mansakundaa ɲiŋ na taxamari buloo a maŋ bankudiŋ niŋ feeboo. I ka wo le laa jee de, niŋ m maŋ fili kay. I ka wo le laa jee. Bari n si a fo i ye kumeŋ, saatee kuteŋ ne fanaŋ diŋ ɲanta wo fo la, bari Mankamaŋ Kundaa diŋ maŋ ɲaŋ na wo fo la. Haa, Mankamaŋ Kundaa be kayiroo meŋ kono bii, alhamdulillahi. Haa, Ala niŋ Adama Barrow. Président Barrow le ka Mankamaŋ Kundaa toxoo bondi. Président Barrow le ka Mankamaŋ Kundaa ke saatee ti. Président Barrow le ka Mankamaŋ Kundaa qualitindi. Président Barrow le ka Mankamaŋ Kundaa diŋ proudindi Gambia kono bii. Haa. I si loo noo daa wo daa ka a fo nte bota Mankamaŋ Kundaa. Ka proud a la fanaŋ de. Haa. Bari niŋ ite ko wo mansakundaa le nte taa kuu kaŋ. Musa, fo Ibrahima le mu baŋ? Sabari de. Sabari de. I bota patiyo to, m maŋ balaŋ, n sonta. I taata GDC, n sonta. Bari niŋ i ko i be i daa fayi la NPP le kaŋ. Niŋ i kaŋ, i daa ka, i buloo, i neŋ kana teema i ka feŋ fayi NPP kaŋ i daa kaloo la. Musa, i be n tara la looriŋ jaŋ ko karoo, ko tiloo. Wallahi billahi, ŋa i loŋ ne de. Ŋa i loŋ ne biriŋ A fo Z. Ŋa i loŋ ne biriŋ A fo Z. Ŋa i loŋ ne. Nakari te jee de. Woto, a fo doroŋ n bota, n sonta. N taata GDC, n sonta. Bari niŋ i ka i daa fayi ntelu la patiyo kaŋ, ko i be kuma le laa la wolu kuu, walla ko i be kuma le fo la wolu ma. Wallahi Musa, a si ke i fee. A si ke i fee. Niŋ n funtita i kamma. Billahi wallahi tallahi, URD sigoo a nte wo tu la i ye. Nte le ka wo message kii i ye. Ali a futandi a ma. I la bo jee, n maŋ problème soto a la de. A maŋ kuyaa n ye fanaŋ de. N maŋ i manene fanaŋ de. Ka a fo haa, muna kana bo. Hani de, moo maŋ i manene, Alhaji Bubu maŋ moo kii kaŋ ka i manene de. Haa. Bari n si meŋ fo i ye de, taa GDC. Bayiri kunoo meŋ dampata nte la, siŋ te a la. Niŋ wo ko a be tii la, ŋa a fo i ye, niŋ a ke danfuraŋ kono, i ka a fayi de. A si naa tii. Bari a tiiɲaa be goleyaa la de. Bari bayiri ko ite be taa nuŋ ne ka wo kunoo le tindi. Woto n si a fo a ye de, ate la kunoo maŋ tii foloo. Bari wo duŋ te n na problème ti. Bari saayiŋ, taa GDC, n ye i maakaŋ mee, ko ite be feŋ fo la NPP nkoolu ma. Walla ko ite be feŋ fo la Bubu Dramé ma. Walla ko i be feŋ fo la Adama Barrow ma. Billahi wallahi tallahi Burama, a si ke i fee. A be ke la i fee le. A nte URD sigoo sooneyaa la i bulu. Hate, Adama Barrow ka meŋ ke atelu la saatee to. Adama Barrow ka kuwo meŋ nooma Mankamankundankoolu ye. Niŋ wulaaroo siita, ka saatee wo saatee be Mankamankundaalu area la. A bee ka i kuu le ka i paree, ka naa murumuru Mankamankunda. N faŋo be looriŋ, n ɲaa be a la. Hani Barrow la koridaa kono. I ka duŋ jee le ka faa jee tep. I be i miŋ na jiisumaalu, i be kinoolu bula a to ka a domo, i be kuwolu ke la jee, i be kontaaniriŋ, i be seewaariŋ. Ala ka wo le fo. A ko niŋ Ala ka i harijeke, i baadiŋolu ɲanta duŋ na wo harijee kono le. Niŋ a ka i harijee, i sigiɲogoolu ɲanta duŋ na wo nafaa kono le. Yoo, Barrow wo sigiɲogo hakoo niŋ wo baadiŋ hakoo meŋ Ala ka meŋ fo, Barrow loota wo meŋ kaŋ ka a ke Mankamankundaakoolu ye. Wo maŋ kuŋ ite to, wo maŋ kaaɲaŋ ite ma. Saayiŋ itelu be funti la ka a fo ko haa, ite bota NPP, i bota Barrow nooma, kaatu wo la mansakoo naata taa kuu kaŋ. Bayiri saayiŋ i buka taa kandiyo saŋ Sara Mansoŋ, Mama Kandeh la saatee. Fo nuŋ taa ali maŋ taa kandiyo saŋ jee le aniŋ maccoo. Laansaroo niŋ a siita, diboo ka duŋ Mankamankunda. Haa. Niŋ ali maŋ dindiŋ kii juuna ka taa samaa kono faŋ, kabiriŋ somandaa la, ali ka taa karisi nuŋ niŋ lampo, kandiyolu be saŋ aniŋ sikaretoolu. Ali ka naa. Fitiroo niŋ a siita, moo maŋ i funti. Saatee be dibiriŋ, i maŋ hani a loŋ faŋ ko saatee be jee. Niŋ i ye a je bii, anteni jambaalu be looriŋ nuŋ, soojaaroolu be jee, poliisoolu be jee, jaamaŋ kendoolu be looriŋ, etaasoolu be looriŋ nuŋ. Munna? Burama, moo doo le ɲanta ɲiŋ fo la, bari ite maŋ ɲaŋ ɲiŋ fo la. Hani a tara ite maŋ lafi NPP la chairmaniyaa la, i si a fo rek saayiŋ n bota chairmaniyaa la, i ka sigi jee. Haa, a si a tara dookuu doo le be i bulu, meŋ be i toora, meŋ be a tinna i te a niŋ chairmaniyaa samba noo la. Wo si faham. Bari ka findi ka a fo Mankama, haa, mansakunda, ŋa a mee Kerr Fatou le la de. Ibrahim Jarra. Niŋ a tara i la kumakaŋ ne mu wo ti, haa, woto n be sigiriŋ n be i batundiŋ. Fo i faŋo ye funti tumoo meŋ na i ye kuma. Niŋ i be kuma la de, i si kuma ɲaa loŋ, anduŋ i si kuma fanaŋ i ka meŋ loŋ. Anduŋ i si kuma kuu kaŋ fanaŋ, i si meŋ seedeyaa noo de. Bari niŋ ite funtita jaŋ kutaki, i funtita jaŋ ko ite be naa kuma la, ko ite be naa feŋ ne fo la NPP patiyo ma. Haa, Ibrahima, i be n tara la looriŋ. N be jaŋ. N maŋ taa daa wo daa. N be faariŋ tep URD jaŋ. Haa. Ite le be bo la NPP to. Ite le be bo la President Barrow to. Bari nte la URD diŋ te soto la meŋ be bo la President Barrow to. URD diŋ te soto la meŋ be bo la NPP to. Daliila jumaa kaŋ? Daliila jumaa kaŋ? Yiroo juwo be daameŋ, niŋ i ko, niŋ noŋ tolita, yiroo be baluu la baŋ? A te baluu la. Woto wo kamma la, n si a fo i ye ko, n ŋa i la announceolu mee. Haa, n ŋa i la detailolu mee. Bari n be i batundiŋ ne de. Ala baraka. Yoo, n muruta naŋ ali ye, comme ça toujours rek, n na bankoo la kuwo rek, fo n si kacaa, fo n si diyaamu, fo n si ɲoo yaamari. N na jeeri ɲaa si fata, bari a buka ke kiliŋ ti de. Jeeri ɲaa nene maŋ ke kiliŋ ti, bari fanaŋ, jumaa le be tooɲaa kaŋ? Yoo, NPP atolu la moo doolu, m maŋ a fo moolu muumee de. I ye a loŋ ŋa a fo le n ko i ko NPP moolu bi jee le mennu ye bankoo kanu. Comme ça, chance le te i bulu, i ye i tiɲaa le, i ye i dooyaa le, i ye wolu paak le. N meeta ka ɲiŋ fo le. Anduŋ ŋa a fo le last time, n ko ali ye ko atolu meŋ ka Wuri Banta, atolu doolu maŋ a loŋ meŋ be keriŋ NPP faŋo kono. Ali be meŋ defend kaŋ, ali maŋ a loŋ. Instead of ali be ali la time waste la dulaa doo to, ŋa a miira ali ɲanta jee tu la jee le. Anduŋ fanneenee politikoo ali be meŋ na, ali be ali la own militants, aniŋ ali la own youthsolu mennu ye a loŋ ko saama i si ke noo, itolu le be ke la NPP la ɲaatonkoolu ti saama. Ali be mislead kaŋ, ali be itolu la understanding ne mislead kaŋ. Because ɲiŋ fanneenee politikoo, wo maŋ dulaa soto politikoo kono. Politikoo is about bankoo. Politikoo is about dookuwo, politikoo is about tombondiroo. Muŋ ne mu, politikoo is about ɲaatotaa. Bankoo la ɲaatotaa, bankoo la politikoo, wo le mu politikoo ti. Bari ka loo jaŋ, haa, Talibou lafita ka Pa la own party le loo, ka a la, i ye a loŋ, ɲiŋ mu fanneenee politikoo le ti meŋ ye a loŋ ko ali ka ali la own youthsolu, ali la own moolu mislead. Wo maŋ nafaa soto NPP kono. Moolu tambita ɲiŋ siifaa la, ɲiŋ politique siifaa la, wo meeta. Duniyaa be politikoo meŋ to bii, aniŋ atolu be politikoo meŋ ke kaŋ, it's different. A ka munta ko suutoo niŋ tiloo. N ko, bii mu n be jamaanoo meŋ kono, a maŋ ke wo tumoo, hani wo tumoo faŋo, ɲiŋ politikoo maŋ tara keriŋ, waatoo meŋ na ko communicationoo maŋ wara, telefonoolu maŋ siyaa, mobileolu maŋ soto nuŋ faŋ. I ye a je le, ɲiŋ politique siifaa. Bii, atolu be loo la ko Talibou taata jaŋ ne, Talibou fenketa jaŋ ne. Bii, i be siiriŋ jaŋ, hani Talibou be Australia, i ye i la telefonoo taa, i ye a komandi. A be China, i ye i la, muŋ ko, ke i be mintoo le, kaari i be mintoo le. Ali ɲiŋ politique siifaa landi jaŋ na. Atolu be ali faŋ ne neenee kaŋ, ali ka ali la own youthsolu, aniŋ ali la own moolu, ali ka wolu le mislead. Wo maŋ place soto, wo maŋ nafaa soto. Ɲiŋ maŋ nafaa soto ali la politikoo kono. Iyoo, niŋ n bota jee, ŋa a fo ali ye ne, atolu meŋ ka banta, atolu doolu NPP kono, ali be ali la politikoo ɲiŋ, m maŋ a loŋ, doolu be jee le i maŋ politikoo faham. Doolu be jee le i be tooɲinoo la. Doolu be jee le faŋ i maŋ bankoo la politikoo faŋo loŋ. I maŋ bankoo loŋ, i maŋ mansakundaa loŋ. Wo koyita n ma le. Wo le ye a tinna n ko ali ye ko mennu ye a loŋ ko bankudiŋ kendoo le mu NPP kono, meŋ ye a loŋ ko bii niŋ i ye palaasoo dii i la, i be tooɲaa fo la, i be palaasoo mara la, Gambia diŋolu bee kontaani, ali maŋ wolu suutee. I be politikoo ke kaŋ aniŋ tooɲaa kaŋ, ali maŋ wolu suutee. Bii, wolu maŋ ke feŋ ti, ali ka wolu le fo, wolu mu Sulu Saji Ma le ti. Ali, ŋa meŋ fo jaŋ, nene ŋa a fo nuŋ jaŋ ne. Bulli Mane, a fo ward chairmanoo le mu baŋ, meŋ sawunta saa naata UDP. N ko ali ye a moyi le a ye meŋ fo. Aniŋ nte ŋa meŋ fo nuŋ jaŋ, n ka meŋ fo nuŋ jaŋ ko, ali la moolu, minnu ye a loŋ ko tooɲaa be i bulu, i ye bankoo kanu, i lafita politikoo ke la bankoo la, ka bankoo la siloo nooma. Ali maŋ wolu muta feŋ ti. I ye a loŋ the same thing, Bulli ye wo le fo. Atolu ye doolu, itolu jenkendi le. Yoo, ŋa a fo nuŋ jaŋ ne fanaŋ ko last time ko, atolu meŋ be NPP faŋo kono, ali maŋ a loŋ. Nene ŋa a fo nuŋ jaŋ ne de. Atolu doolu wuurilaa doolu. Bari ŋa a moyi le, ŋa Fabu Sane la diyaamoo moyi le. I ye a loŋ, wo mu Fabu la fintoo, a la diyaamoo. I si a loŋ ko kuu le be jee le meŋ maamanta de. Bari a maŋ ke wo dammaa ti de. A maŋ ke wo dammaa ti de. N ko, i ko, Mandinkoolu ko, niŋ kuutoo ye bamboo la kundimoo kalamuta, i si a loŋ ko kaanaa le ye a faa a ye. Gambia dooyaata le de. I ko duniyaa be teeriŋ, doo laata doo la, doo fanaŋ laata doo la. Atolu ye a miira ko meŋ be NPP kono, moolu maŋ a loŋ. Atolu doolu faŋo jamaa be jee le, ali ka funti, ali ka diyaamu, ali maŋ a loŋ meŋ be NPP kono. Ɲiŋ meŋ ka taa, aniŋ doo le fanaŋ taata GDC. Ali maŋ feŋ je, moolu maŋ taa foloo de. Doolu be jee le i be siiriŋ, ali be wolu loŋ na 2026. Meŋ be bo la ali koto, wolu be baturoo la, wolu be siiriŋ, wolu niŋ i kamfaatoolu be siiriŋ. I be ali batu la 2026. 2 months before election, 1 month before election, 3 weeks before election, wo tumoo le ali be a loŋ na ko, yaara faŋ ɲiŋ fanneenee politikoo maŋ ali nafaa feŋ na. Wo tumoo NPP, i ye a loŋ fo ŋa kacaa. Ntolu saama, ntolu mu banku diŋolu le, ntolu bee le denta the same father and mother. Ntolu bee le denta one Gambia. Fo ŋa kacaa, ŋa politikoo, moo wo moo ye domandiŋ meŋ soto jee, ye meŋ suutee jee, ye a fo i ɲoŋ moo ye. Ntolu maŋ ke enemy ti de. It's not because of ite be NPP, doo be party doo to, doo be party doo to. A maŋ ke enemy-yaa maŋ ɲaŋ na tara la jee. Bari n si kacaa n na bankoo la kuwo la, n na bankoo la taarandi buloo. N na bankoo be taama kaŋ ɲaameŋ, ali la mansakundaa be taama kaŋ ɲaameŋ, n bee ŋa deŋ a to ŋa kacaa. Wo le fanaŋ politikoo ti. Bari ɲiŋ personal supportoo ali ka meŋ ke, atolu ka tu Barrow dammaa le support la. Janneŋ fanaŋ mu mistake ti. Doolu bi jee le i be too ɲinoo la. Doolu bi jee le i be a miira la ko maybe Barrow be i moyi la le, a ye palaasi dii i la. Doolu bi jee le maybe i be feŋ ɲinoo la. No. Barrow la maraloo, ntolu bee le ɲanta deŋ na ŋa a korosi, niŋ fault be daameŋ ŋa a fo, ntolu bee niŋ atolu ye deŋ. Niŋ atolu Barrow ye ali la kumoolu moyi, a ye ntolu la kumoolu moyi. Atolu la kumoo, a be i la moyi la wo le la, maybe ntolu doolu la be a je la ko ɲinnu mu opposition le ti. Bari atolu ɲanta Barrow maakoyi la wo le to. Bari niŋ ite ko ite be Barrow support la personally, saama, niŋ Barrow te jee, a banta. Ite pareeta NPP bala. Ite pareeta Barrow bala. Bari niŋ i ye bankoo support, i ye maraloo support, i ɲanta, niŋ i be a defend la, a defend tooɲaa kaŋ. I be a je la Barrow, wo be Barrow maakoyi la, wo be Barrow fanaŋ maakoyi la hani saama hani niŋ a jiita. Bari atolu doolu, m maŋ a fo atolu muumee de. Ali ka Barrow support ɲaameŋ, ali maŋ soola Barrow la saama, ali maŋ soola NPP la saama. NPP le ye bankoo mara bii. Woto kuu le meŋ ye a loŋ ko, niŋ ali ye meŋ suutee jee meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara taa la siloo kaŋ, don't defend it. Niŋ i be a defend la, a defend tooɲaa kaŋ. Wo le mu niŋ tilimbaliyaa be daameŋ, i ye a fo ko a maŋ tiliŋ. Wo ka NPP maakoyi le saama, a si Barrow maakoyi saama. Wo mu NPP la saama lem, aniŋ Barrow la saama lem. Bari ɲiŋ misleading politique ali be meŋ ke kaŋ, this manipulating, ka moolu manipulate teŋ, a maŋ nafaa soto atolu ye. Anduŋ a be